Dong senin senen dayati namanlin kambolan anosai bernalengan anreng nyang bena bameng garberan bati susuan susuli kitung na berna amdang ba e ruang lengan adkotinen walin ablo umar Jesu Kristu na nyam lengan agar bertemuang kanayam lengan bernanam amdang binasan bernanam anyang na binasan anosai lengan adkuna bernan jen lena galam binasan erta ya goitai kitung marit janggadam bati idolin kan anosai bernanji marit janggadam bati anlen agan lutli nambere anlen amanam pra albera gamle ablo umar Jesu Kristu na nyam lengan agar bertenai wang. Amen. Kitungan anosai kambol lengan anlen agik ba wayang enji kana berna namdang benasan adolayin kudak ben ablo umar Jesu Kristu na nyam lengan lenteben kana berna namben amdang tina nang lengan amben wanti dakole ben janong den kana bernan anosai lengan nego dakapodi ijja gamli amben galamba kambol lengan gitba odar lengan gitta benden begada begada nyalanganji begada begada bernanji dako itinati opleng langtanji kanati kambol lengan etigo ani dolan dakapodi ijja gamang gamlen anlen ajyam besanasai agit besanasai dili nyanungan kambol lengan etigo dako odi ijja gamang gamle kambol lengan agit besanasai dili todong kambol na kinol bendeti do nyanangan am dang tibina nang kanati kambol lengan dako odi ijja odi gamang gamle allen damallen uggaren tunjanglen allen am dang besanasai nange kittung na bernan allen andang ba wang yang inji nyanangan anyam kana bernan nyanok pamteben dangisam kambolan moloi tanaban gulji bernale ngana bernan nyengken ontai do yetinti apintunanin lemeten antati anin opingba bendeti do kuna meli butentia adong anin abdusali anin adong barik danul danul lengan mongloi tanab mituk maya maile atik ben dete nyangan anyaman itingam nenden appeming damnaba appeming damnaba Israel perjanjian para kitungan Mose nadong opungti Mose nampara Israel perjanji asan kana bernan gameten gamang tungan Moses adong gameten Israel manran jep cele anosajan tili gama anganti ongermar odi inslomar gamang tungan amang erderna dagi deandele bo beggada manran asangim lengan adot lemeten den anin dosa merdeti kittugan amang lengan angati adderne kunayam lengan anin dosa merdeti kittugan aber nangati amani kanayam lengan anin dosa boy deti dosa merdeti antin apsele mangling ben adakutin aman ranji pintun anin alamtin anang ano pungbadam na bendeti gamangamle kitungan Mose nampra Israel manranjasan kana bernan opungti wayang nyanji galamba pintun leman lemle kitungan amang lengan garber rambending ganar berring kitungan atnang dangi pintun ugar lumlin dakon dakole sereba senglengan yerri len kitungan bernam dang leben jenong ding kitungan bernam kinol leben jenong ding garber leben jenong ding ganar berren kitungan ajai anlen kitungan anik sami angantelli pintulin apeng ba damtambe kitung nang ban jiran jirre ewang kitung ye pintu marinya tak mading gamang gamle anlen pintulin kitung nang ban apeng ba damtambe salite kitungan daong len tamak le garber nang dangte kinolen kambolan kinola benden kitungan len daong len itsamte kambolen ada kuna bir nabi ba Ezra kambolan galji tanaban Ezra kambolan galji tanaban galmuy birna lengan ada kuna birna len akhenol ba antinasan nami amben wa benji. Agamang kitungan amang ban pengbaba do anin it itchemtin abaran lemba do desa lengan begada jatinji sering do begada desan inselonji sering amben daman angsa damnaba gamang gamle kan tene Ezra muda buya Ezra kana bernang gamti itinasan pingbaba gamang gamle Israel manranjam pra opung le gamlende aninji tene kitungan gameten begada jati bojanji amben ase rong ne begada jati bojanji apang dongai amben serera nadele naman raji gamang gamle kitung nopengle bendo aninji karoja singlengan zen serin ayirranji atapdung Jerusalem gadalengan aninji begada begada jati bojanji kitungan adernenji insolonji pangampangle aninji serong lenji serongan bati kitungan amang lengan serin pintu medaliji aserong benasun pintu te bendo Israel maranji Israel bojanji aserong bengamangam le kitungan gam deng begada begada jati bojanji pangampangli kitungan agalamenji insolonji pangampangli serong leji ani jadangdi onanji begada jati maranteji begada jati maranji adangdi onanji insolo wananji pangampangli ongero nan jadong serong leji antina sanlen tene muda boyang gamte Ezra ambem pen badang laba gamang gamle kana bernan opangti Ezra boten gamle lena gitne benden Ezra anin ganalammat Ezra gulji bando galji bendala ngit bending itinasan gamlenden Ezra gaman tugan anosajan anyanyang bendo amanne binasan do Israel lingan kitungan anosajan ji do banayan ji anyanyang binasan anin daman rojor logi gaprine ten Ezra boten gaman gamlelen iyem lenden Ezra gaman tugan anosajan anyanyang ben asan anin agap dilenen amanra Ezra anosajan abernan nyanyangle anosajan abernan amanne binasan agap dilenen amanra anosajan kitu gamang tugan anosajan nyanglen nyanyangle manra nyanyang binasan anosajan anyanyang binasan anosajan amanne binasan barokai manranji adong anyanyang binasan radologe agap dilenen amanra kananin muda boya kananin amang gomar kananin bangsa galanamar kitu kana rosa ilengan bangsa galanamar kananin gamte amben pengbaba itina sannami amben wabinji agamang kitu ngana mangban wabinji agamang kitu ngana mangban pengbaba pintu benji appe mingba gamang gamle Israel manranji adong kana bernan opongte nemi akam bolle ngana boy teneban gulji turu berna lengan gitne bendeng anego ani dolan dagu kan bontanam ganar berana ambang binasan nami abasuyum gamle lutnam daludeti do modnam reti nyen tamban togalan bontanam ji Israelan ji apseli tene nemi anapseli garbirtan butenti aman raja sang garbirtan gamlendeng Israelan jepseli aning garbirte asangyam ling nam nyen do Israel wananji do juju nyenji alamlai nyen apintunji pengbatai gamang gamle garbirte nemian bangsa mar nemian garbir mar nemian kitu namang lengan bangtam bayali adakuli namanra bendo Israel manranji alam linji a pintun bat asan anin gaman kitu namang jiran jerre anin garber rengameten Israelan jepseli garber tai asangim ling nam nyendo Israel onnamji do juju nyenji alam lain a pintunji pengbatai gaman gamle garber tan eketung amanan len do ongyen donglen tamalin Israel maranji alam linji a pintunji tamada Israel maranji alam linji ersenji tamada manglengnam aninji pintu mar delji manglengnam dosa mar delji asan aninji. Madang abang gamle Israel jiap cheli Nehemian kitungan amang ban yerang yerre anin apeng balan garberti Daniel janong Daniel kambolengan gitbi kimji tanaban unji gernalengan Daniel janong tumba gimbar Daniel janong ete gon garberten bar nyen gamang tung nyen amang ban garberri engaten Daniel etin limti gamang tung amang ban garberri pintunyan ape ming balai e gamang tung gugudam do bantongit dagi akitung bote bote dong nam tiyam teji do anosa inam mane teji ani jep celaman anosa inam do asuyam nam apjorai te gamang gamle Danielan janong garberten Danielan pintu berte kitungan asananin tananjengli Babylon desalengan adekolena namanra Israel manranji, sorry, Judah maranji alamlenji apintunji asan Judah maranji alamlenji ersenji asan anin appeng badamlen garberten anin jepsele Judah maranji jatile namanranji alamlenji ersenji apintunji tamada wang gamang gamle pintunya napeng balai gamang gamle ngamte ajati maranjalam lina pintunja peng balai anin garberten aboy jon kambolan aboy tanaban aboy jon kambolan aboy tanaban kimji birnaling ngi debendeng enego edelen dako boga allen apintun apeng balen den pintu lenji atama benasando kuddab ernoy tadam sering donglen amarri binasan anin dirna dagi do roy tadagi na angantian len pintu lenji apeng badam tambi pintu lenji Jesu Kristun doong len tamatai boten tati nyen pintu mar tamadi wang kitung e Jesu minyam namba ti tamading gamang gamle aninji apeng badam len Jesu nang banggil taji etili aman raji aninji apintun ji tanak madan yang teji aboy pitor kambal aboy bernan megal gurji aboy tenaban, sorry, aboy tenaban megal gurji bernalengi depending ವಸಂತನ್ ಎರ್ ಪಂಚಾಡಿ ಡೋ ಎರ್ ಡಿಂಗ್ಲಿ ಎರ್ ಅಡಿಲ್ಗಿ ಅಡೇಲಿನ್ ಓನ್ ಮುರುಕುಂಡಡಾನ್ ಎರ್ ಪಂಚಾಡಿ ಡಾಗಿ ಡೋ ಎರ್ ಅಡಿಲ್ಗಿ ಅಡೇಲಿನ್ ಓನ್ ಮುರುಕುಂಡಡಾನ್ ಅಮಿಯಾಮ ನಂಬರಿ ಕ್ರಿಸ್ತುನ ತಿಂಗ್ ಜನಾತಿಗಿ ಮಿಯಾಮನ್ ಬಾತಿ ತನಾಂಡೆನ್ ಡೇಲಿ ಕನಾತಾ ಬೆಂಗಲಂಬ Jesu Kristun er pansadi dagi do er adil dagi aminyaman bati on murkundadan aminyaman bati allen tanandin yang lebih Jesu Kristun arakadang lengan anin aminyaman madi minyaman anin tiante li lan lali allen tande lai Jesu Kristun allen tande lai allen kudub len pintu marji allen kudub len ersi marji bendo anganti Jisun allen pintu len ersi len asan arakadang lengan anin aminyaman lali do anin kinyang le yarmengle tritel lenga jan sere na yagidi na angate yarmengle salete ani na yanar bengan batte boten tate Jisu namang dertenji ani ji roita marge mari marge delji wa yang yanji ambang ba nyen Jisu nang banjiran jerli pitu nyen upedam tanai gamlan nyen upedam lam bending Jisu Kristu naminya man batte allen dong be maritai ugari maritai dong le mariti ugari mariti kaboling yang gile bendeng balku manra sere baseng lengan agar berle benasan yerji migal turu tanaban loka kambolan timji serin migal bagu ambe singan ay ado tina nang lengan amben kenol ba bagu manraji sere baseng lengan agar ber benasan yerji bomanra parisi do bomanra begada manra panumar do parisi bagunji sereba singlinga jerri agar berbena sanjerji do parisi nani garber neten tanang le ne garber dam neten egetum yanti gamli nyen begada manra jambre manan bonobo erroita janundada odi. Kan panumaran ambari adelai kanap sele nyen boy boy sentan. Panumaran parasin aganar beran puyeng le garbertan. Anin demanin puyeng damleng garbertan. Akatinten azatinten Miggal bernaleng itu banding. Dili palli bagutara anam tanai anam tanai. Do itinti nyen yang laikan sering galji tanaban tanap mitep tiktai. Galji mitep tanaban tiktigali kitungan ergalampo. Anin anam tani gamang gamli kitungan ergalampo. Kitungan abang yerang yerri kanaman ran abgugo damlan puyeng len garberte. Bendo panumaran dakku pamandra. Bagu mara yerri jisare baseng lengan gamang gamla penglai penglai na. Kan bagu mara lengan boman ra parisi. Do boman ra panumar. Panumaran garberten migel aboy bernalengan. Bendo panumaran sangai tanangan tanangli amadanji riangban manggibin anu yebat sangai tanangli ruangban amanggo ben jenenganin ugaran anu yebat. Bendo amayongan tetlen gameten e gamangtung nyen bo pintumar abasuyoming e gamangtung nyen bo pintumar abasuyoming gamangamle garberneten anina pintun appeng badam neten parisin parisi maranate apintun anat peng badamlen anin roitamar nambari puyang damlen beren. Bendo panumaranate e gamangtung nyen bo pintumar abasuyoming gamangamle anin garberneten angante e gamantung nyen bo pintumar abasuyoming gamangamle appeng badam lenggar beren. Miguel bagu bernalingan loka kambolan Miguel turu tanaban Miguel bagu bernalingan nyeno pengteben kan amanra ijja bendo kan amanra ronoita dani semanyangan yang li asing banjireten panumaran e gamang kitung nyen bo pintumar abasuyi minggamle apeng badam lenasan kana panumaran ronoita dani semnyangan yang li asing ban yerri wayang yang ji galampa wayang yang ji iyemba ali pintu lenji apeng ban apeng bali jisu namang ban yerang yerri jisu gamang kitungan na gamle totle bate apeng badam len garber rambendeng apeng badam len bendeng ranap raban nyang tebe totle bate Jisu Kristun gamang tungan gamang gamle alen apeng badam bendeng apeng badam len ekitung yen pintumar egamantung yen pintumar abasu yuming gamle alen apeng badam len Jisu namang bayirayan yerai bendeng angante Jisu namang bayirtai be Jisu namang bayiran yerre totle bate apeming ba apeming dam tabe seleten len rabanyang tabe Roma kambolan galjitan bantim jibir nalengan ane gone dolon dako nye yanti gamle Jisun gamangtungan na gamle bogat aman to nambate apeming balenden bar karinjinet maranji amang serinanin adong kitungan abyar meng liap deyatin gamle jeleng nam dernen den aman renap raban nyak nyangti langkana bernan lena gitba timji bernalengan galji terban Romi kambolan timji bernalengan bo baboy do bagu alaina berna gitba yanti gamle Jisun gamang tungan gamle bogat aman to nambat pemeng lenden aman renap raban nyangti alen renap raban anyang benden Jisu Kristun na gamang tungan gamang gamle to limbate apeming baben selesai apeming an apeming le jis alen garber rambenden ekitung nye e gamang kitung nye pintu mar abasu yuming gamle alen garber rambenden kitungan dong le tanak madan tiktai alen anganti pintulen Jisu Kristu namang lengan adoan adole apeming dale apeming dam tambe salite alen itin alem bengamendeng alen tebuk dan anyang ben sanasai al e gamang kitung abasu yuming gamang gamle garber pintulen apeming ban apeming bali Jisu Kristun na gamang tung gamle to lem bate apeming le alen Jisu namang bana ay adota yana nang. Jisu na ben nan dang te ben nang anlen te buk dan anyang ben sanat sai. Bodina John anin kitung na ber nan opong le nang. Abiar jenda ba itihasang gamendeng ruang rajaman tuyali gamle kitung na ber nan tebuk da John opong le nang bangsa nop leng le nang. Ating man ranji yeran yerre anin ji apintu deman ji ape meng ban ape meng bale jorda alo lengan anin John bati tebuk da deleji yagi tene ban turu benna lengen kenolta anin ji apintu deman ji ape meng ban ape meng bale Jordan alo lengan anin asim bati ganoden John tebuk da John asim bati tebuk dan deleji botenti aman rajate e gamang ketung abasugi ming gamle appe ming badam langgar bertanji botenti aman rajate Jisu Kristunna gamang tungang gamle appe ming bataji aninji Jisu wan onan marit jangran Jisu Kristu nanyam lengan wan onan Jisu marit jangran anyam lengan kung yagin anyam lengan tebuk dan anyang besanat sai angante te apeng badam tanji manranji ate menglengan renukun ate menglengan kitungan ate menglengan daan bate tebuk dan anyang ben sanat sai. Bangsa nyenang kambolan ukuri tamji tanaban migila boy ben nana kenol ba ayengan amanra anindaman apintunji rerepti anin banangsan rapti anyang pintulinji rerep lebendeng anak pembala bendeng le banangsan anyang be rapti anyang be bendo ayengan amanra anta te aping bale omring te apemengan apemeng le pintun apemengan apemeng le omring te anin aso yaman nyang te pintulinji arut benak dei alen pemeng bara pemeng bale Jisu Kristu nang banjira jerre alen tamari wangam alen garbe rambendeng alen kita ndong len tamatai ambe nar kalam labi tebuk dana nyang le pede ambe nar kalam labi ma tebuk dana gal dengan tebuk dalam pede bendo kana ben nam yambe nam amdang te namben pintu benji tanak madana de benden Jisu na menyaman bate Jisu na mirit menyaman bate amben tanande na de benden ega mangke tung abasu yo menga mangamle amben to ben bate appe meng dam de bendete Jisu na mong bajirai ba Jisu na mong bajirai jerri pintu benji apeng ba apeng bale pintu benji omreng ba pintu benji omreng lenden asuy mana nyangte pintu benji nomreng lenden amben asuy mana anyange asunya mana anyang lendeng eranyi dan atoge singlengan pani piran adete anti apsele wayang nyenji pintu benji apemeng damlen Jisu na mong banjiran jerre Jisu na gamang tungan Jisu na gamang tungan gamang gamle to ben bate apemeng an apemeng len ani na mong banjirai ba ani na nyamling na ben rabana nyangte ete goy dong ben ketungan apcita yete mari margi deba janari marji deba amben dong ben pedara ben order lengan adakun serin kitungan anyaman bakti amben garberren dakona ba agaran dakona ba barokai Jisu Kristu nanyam dengan amben amib lendeng amben ruang lengan paradise lengan ayirti bendo Jisu namang amben anak ping badam lan amben pintu bakti kinyek lebendeng tugu seng lengan amben ayirti antinap seli kana bernan muda dama bernan amben amdang le amben mona ben barnaba je ben reba Jisu na ben ugar ben guding ba gudinga guding le pintu ben apeng badam lan anin ajeng ban asiban jirang jerre gar bernaba kitu ngedong ben apsita bente amen agar bernaba ikitung namikan onam je asan kana berna nama no pungle butenti kana berna nati amdang lezi do amdang tezi anin jep seli ajenji amonnanji rian rilen ugeranji rian rilen aninji aman aguding temanji aman ranji apin tungji tamada aman tandiaji roita gol lengan banjeng agamle aplomar Jisu na yam lengan garber tamuang amin kedeben lemteben gamang kitungan amben pra dakoyeti amin amin.